Welcome to Dan AIG YouTube. Emmanuel Agbogun dey beg Albert make e no dey call im name for live video again. Make I leave you now, make you hear from Emmanuel Agbogun. Yes, if you're hearing the sound and you're with me, please could you indicate? Okay, that's good. Yes, a wonderful good morning to you all, my conscious Edo people. I remain no other person than yours, noble right activist, Comrade Agbogun Emmanuel. If you're here with me, before I say what I have to say, I want you all to share this broadcast. I want you all to invite. I want the viewing strength this morning to be very broad, because I do not see a reason why persons who I am not jealous about, persons who I don't owe anything, persons who ordinarily I don't have any relationship with them apart from the fact that I know them to be people that are supporting the governor. I am not a fan of the governor because I dislike some of his policies as a governor. So please, before we start, I want you all to share this broadcast, because this morning, I think our simplicity, I think our open-mindedness is now being taken for granted. If you are with me this morning, please, I want you to share. I have a whole lot to say this morning. I want you to share and invite our people, our Edo people, to join us on this broadcast this morning. Because the matter wey me get to talk this morning na very simple issue, but very direct. Because I no go fit dey on my own, dey do my thing dey go. Some people, if they never dey mention my name, dey mention my name, dey mention my name, their matter, their issue no dey complete when they dey talk. Meanwhile, na dem skeleton, rabbit, lizard, snakes, many for inside their cupboard. Who know me for Edo State know say since the days of Adams Ali Oshiomhole, na we don dey fight for Edo people. Na only say social media no dey. I believe say some people wey dey enjoy popularity today, na we make them popular. Na we even encourage them for civil society before they come take join politics, come dey popular. Very many of them, I know where I don from dey help dey come. Even if where I no get skyscraper, I know where I for don dey help people dey come. So I no see reason wey be say this boy dey call Albert, if you want to do live video with anybody, whether it's saga or anything, if he does not mention my name, he's not settled. The issue between you and Stainless, in fact, before we start, let me make this official. Albert Obaze, or whatever they call you, I am talking to you personally this morning. I just made that time to ensure that you hear very well from me. I believe some time ago in 2017 or 18 thereabout, on my way to government house, I was walking, you know, came down from a taxi at the government house gate. I was strolling, you know, taking a walk into government house to visit the Eden Arase committee, when I saw somebody, you know, bringing his head out from an ML Mercedes Jeep, filming me with his camera phone, say, "Look, see the Emmanuel Agbogun, see the Emmanuel Agbogun wey dey talk about, oh, see the Emmanuel Agbogun." Eh? Oh, but wetin happen wey you dey film me? Na so I take know this Albert. But before I know am, say na him be the Albert, when we do one protest about MPDC and the empowerment of Edo youth, they come arrest Curtis Ugbo. Na Albert come out, come dey shout, dey clap, dey say, "Man, na better thing governor do. Hey, they wan dey hold governor to ransom. Hey." Na I take respond to am say, "You are a daft." Somebody come out to say, "Man, they must dey recognize our people." You run come out say the person na daft. I laugh. That one pass. That was the first time I think I knew Albert or thereabout. When I hear the name Albert. The second scenario na so I dey waka dey go government house to go do my normal civil society support wey we dey give the oppressed people in our society. Wey somebody dey grab im land with force for one of those communities for Ute. I carry the matter go Arase committee, they report am. After they report am, they begin to dey attend to the issue. They come give us date. We dey go government house. Na Albert see me for motor. Na he run, bring camera. Some of una wey dey for social media that time go see know wetin I dey talk about. Begin to film me say this na the Emmanuel Agbogun, this na the Emmanuel Agbogun. Ah, I come shock. Wetin concern me concern this guy? Na so you come take dey do your own. I kept quiet. After that time, series of series, we dey talk government issue. My name no dey finish for their mouth. Gbiri, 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 every day, every now and then, they are calling my name. What now surprised me of late now is that anytime these people dey see me with Tony Kabaka, whether will I call it jealousy or will I call it a way of gaining more popularity before the governor, that is their paymaster, that is their principal. I don't know. If you have observed very, very closely, before Albert will mention my name, he will mention Kola Edokpayi's name. But since Kola Edokpayi started working for the government as a representative of civil society in the judicial panel of inquiry, Albert no dey mention him name again. Albert now no dey mention him name again. Make una dey hear o, make una dey listen o, my people o. Yesterday, na I see say, ah, na 1 year, me no even forget say na 1 year of Comrade Tony Kabaka hotel demolition, illegal hotel demolition. Because na only foolish people na im go dey see dey applaud our governor, say governor do well, say governor do better thing. 1 year wey dem dey demolish your hotel, na the guy cry come out say, "Man, my people, I thank una o, for those of una wey dey remember me, wey dey support me. Today na 1 year wey dem dey demolish my hotel. I thank una. And for those of una wey be say na because of wetin we dey do na im make dem demolish my hotel, una neglect me. Make una still try dey remember say I dey here o." I no see anything bad in wetin the guy talk. The guy on him own, na him come out from him house, na him do him live video. I only saw the video on the internet as somebody that is my friend, my senior brother, that I respect so much, that has also been helpful to me in both personal, private, and public issues. I say, ah, no, make I still upload this our brother photo for my platform, video for my platform. I did it. Only for me to hear 9 hours ago say, see wetin Albert dey talk. Say Comrade Tony Kabaka recruit me. Recruit me as what na? As a spokesman or as what? The same way I dey talk to other politician, big big politician for the state, na so I take dey talk to Comrade Tony Kabaka. He's a man with a good heart. When me I first know Tony Kabaka, na when we dey fight Oshiomhole government. We wrestle Oshiomhole government to make sure that property tax today is, you know, has been thrown to the book of history. The issue of property tax today, e no just dey the landmark of Edo State. If you dey talk about those things, you go dey call some of us, Dan Etche, Stanley Osadaye, Kola Edokpayi, before Curtis Ugbo go betray, because that one has been a betrayer, collected money and sold out the struggle. I have been on the forefront of advocating for Edo people right from Adams Ali Oshiomhole's government. I, Emmanuel Aigbogun, at a very young age, without any financial support, we dey hold government to ransom with intellectual engagement, with constructive engagement. So when e come reach Obaseki tenure, I no even know say social media dey even dey give that. I no know say social media dey even dey give all those kind popularity, dey give all those kind, you know, informative platform for people to discuss. Na Mega Comrade na im still make me know say social media get force. And since then, as somebody wey be say I dey open-minded, I come key into the social media aspect. Till date, e no get who I dey drag for social media say my wall big pass im wall, or e no get who I dey drag for social media say I popular pass you. But since this year, since this Obaseki second tenure start, if una notice very well, Albert no dey do live video make my name no dey finish for im mouth. Emmanuel Aigbogun this, Emmanuel Aigbogun that. You and Stainless, your sister wey two of una work together for Obaseki, una get issue over money. You mention my name, you mention Kola Edokpayi name. Now Kola don dey work to assist government for panel of inquiry. You now, you don leave Kola now, na my name you dey mention. Before I dey talk, una know say me, I no dey just carry talk. Na im make dem say every day I dey criticize, I dey insult government. I never come out one day insult Obaseki. Na truth, truth wey dey very glaring, na im I dey tell Obaseki. Truth wey be say dey very glaring. I know how many times wey be say Obaseki don call local government chairman, call commissioner, say, "See wetin this boy talk, people should go and sort it out." I dey my house, I dey get all the information. I know how many times wey be say even people for the PDP dey go call me say, "Emmanuel, please go and talk about this thing o, please, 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 we beg you o, abeg, abeg, na only you if you talk am, na im governor go hear." I know how many times, if I look am say na wetin our people want, I go go all out. I never dey one day person count money say, "Man, take, go dey do video for me." No. Tony Kabaka, I see am say dey oppress am well well. Dey oppress am. Oppress am anyhow for the state. Dey oppress that guy well well. No be him be the only person wey don throw mouth give governor. People dey throw mouth give Buhari. How many house wey Buhari demolish? How many house wey Buhari demolish? If una no know say that one na very big shame. I cannot be a governor because somebody criticize me, somebody laugh at me, then I will go and demolish his property. History alone will judge Obaseki with time. In over 11, abi 14 houses that you say were on government land, na only one person wey you go demolish, and you sit down say you be governor. You feel say because say you dey enjoy government money, tomorrow when you no dey enjoy am, you feel say everything go dey well? People's prayer are also there, but however, that's not the discussion wey I'm talking today. Na Albert na him I come talk to. Now we gone pass that one. They demolish the guy house. I say, I dey oppress this guy o. Because of politics again, na dey do video. Right from when this Tony Kabaka incident started, I was always ensuring that I give it the publicity that it deserves. Never a time will have I come out to say no. Until the day of the demolition, when I came out to say, "Ah, governor, what you have done is bad." And the matter still dey court till today. And even God, even stone, even the blind, even the deaf, even those that can see, everybody know say that thing wey governor do na bad thing. Even our monarch, na make I talk am say at times when they dey blame some of us, we go talk say na wetin the leaders dem dey do na we dey follow. Even our monarch don come out to type that number say na abomination to demolish house for Benin. Na abomination. Oshiomhole be Benin man. Before you go demolish your house, you go make sure say you go finish all the court processes with you for court, if you carry am go court. And if you wan demolish your house, you go make sure say your house dey block right of way. No be say you just demolish person house say na government land, you mark 13 people house, you go demolish only one. Now, the young man now wey dem demolish him house, the man come out say na 1 year wey dem dey demolish my house, see wetin I dey go through. Come dey talk say you dey mention him name. How does that now get Emmanuel Aigbogun involved? I wan play wetin una hear thing Albert talk. Hear now. Because some of all these people, if they never mention my name for their matter, e no dey sweet. Meanwhile, na dem dey romance with government, na dem dey chop government money. I dey come make I carry am to that video, 'cause I no get long time to play. 2 months to my wedding. If you want to navigate your way to PDP, please don't use my name. You are making it look as if it is Albert Obazee and Ebo Stone that is fighting you. How? Show a video that we say that the Ebo Stone has mentioned your name. Show a video where I say, ah, Tony or Mekole insult you after the election. Show the video. You want to use me like Albert Obazee is the problem. Please, oh, my popularity is giving you serious headache. My acceptance across the globe, Albert Obazee, Albert Obazee, Albert Obazee, Albert Obazee, Albert Obazee, Albert Obazee, is giving you serious headache. So please, you are saying the APC leaders, they abandon you, nobody is asking you about the hotel. Trust me, most of those leaders, they don't even say you, they don't do what you do. I have people in APC that said you contributed to the downfall of Ize-Iyamu. You think Ize-Iyamu is happy with you? All the relations, Ize-Iyamu was just pretending. Among all the notable APC leaders in the state, you only mention Adams Oshiomhole. Adams Oshiomhole is your biggest problem, you don't know. Until you sit down and realize it, you don't know. Don't. The first time you called, you have to call FA. Make una hear, na here na im be the place wey for mention my name. Make una hear wetin he talk o. For also there. You call them, they are tia party, party marry, you are tia party, they don't, they are marry. Mr. F. Tony Wile, what you will marry. I don't know if the phone was on speaker. I said, I called him after 2 hours. I said, "Are you able to say yes?" I said, "For me, I cannot be defending the governor and say that defending Tony Kabaka." I said, "I'm not interested in defending him, whatever they have with," that time Eranomigho was always insulting him, insulting Oshiomhole, insulting the governor, insulting Captain Osa. He said, "No, arrest any governor, arrest any governor." The next day I came to you, we sat down, we swimming pool, we discussed. I told you I was going to do something, which I did. Until tomorrow, I still have nothing personal against you. You use me, you use me to fight people, you use me to fight a lot of people. When you moved, you recruited other people, recruited the likes of Emmanuel Egbogu. But you are sure that up to date, they still cannot match me. There's no social media influencer or there's no social media APC influencer that can match me. It's not possible. That's the shock. Because my style is very, very different. I'm different from the rest of them. Many of them are beggars. They fall cheap for anything. So please, if you want to navigate your way to PDP, please don't use my name. You are making it look as if it is Albert Obazee and Ebo Stone that is fighting you. How? Well, show a video that we say I wouldn't want to base much on this video to give you more gems to the video. It's on his wall. You can go and watch it. But I think you guys have also heard how he mentioned my name. The next thing he started saying is that we are beggars. And I don't know if there's any time I've come to beg you, Albert. In fact, the last time I checked, you and your boys, Festus, or your PA, whatever they call them, you people are the one narrating me. I've never one day come to you to say, "Albert, please come and assist me." The only day I know I've sat down with you in my life was the day we met at State CID. That woman that they put the armed robbers killed, that had the store where governor demolish, where, you know, all those young entrepreneurs, they do their photocopying. They also have a sit-out bush bar and all that at that junction by Reservation Road there, by the junction there. You know what I'm talking about. I don't know the matter you came for that day at the State CID, but you met me, also met Kola and some other of our comrades. We were outside there waiting for people that we had issues to resolve with at the police station. Since after that day, I have not met you. The least I will do is to carry my phone and call somebody like you. So I don't know when you start saying the issue of recruits. And to talk about it, is it that anybody that is not on the same page with you, that person is not an enemy? Don't I have right to support whoever I want to support? To the extent that you went as far as saying that myself and Tony Kabaka, we went to Abuja. You were the one that took me to Abuja, and we wore white and white. We were going to celebrate, but they fooled us. My brother, I wan just tell you this morning, in case of nobody dey tell you, my brother, I no come from family wey dey beg o. Even if I never get skyscraper, that one no mean say I be legbere for street. That one no mean say I dey lick people boot dey waka for road, or I dey go dey shout praises of one man make dem give me money. Ask question well about me. Ask question well about who you dey talk to. Every time, Emmanuel Agbogun, Emmanuel Agbogun, wetin I do you? Wetin I do you? If you have noticed, Albert cannot do video for 2 months without calling my name. Albert cannot do video for 2 months without calling my name. If you also watch his kind of myopic lifestyle, because Kola has now been seen as somebody that is working with them, he did not mention Kola o. Before, he will say that Tony Kabaka recruited me and Kola Edokpayi to be doing video for him. Now, he has removed Kola from the picture because Kola is now with the governor. You see how the reason? Now it is now me. My brother, go and ask people that put their hand in my matter. My God that I serve, my God that know my mind will disgrace them. You think maybe I'm just one person that fell from here. I look at my people and say, "Oh, yeah, Emmanuel is from Delta State." Today, the issues on social media that they will mention my name and mention, you know, some negative things about our palace. You were the one that brought it out on social media and misinterpreted the whole video I did. But I looked at you, I laughed. Today, where God has kept me, even if I don't have up to the sky, but I don't believe you can attain that level in life. Any small thing, Emmanuel Agbogun. Any small thing, Emmanuel Agbogun. I collect your wife. Abi me and Kabaka now, as a senior brother, person wey I dey respect. In case of you never know before, me and Kabaka, we don fall out over issue of harassment wey him boys dey do to us when we go Emagoro town hall meeting for Adams Ali Oshiomhole tenure as governor. We resolved that matter amicably when we saw that he had no hand in it. It was just some overzealous boys that wanted to impress him that came to attack myself, Kola Edokpayi, and some other comrades. My brother, the work wey me don do for Edo State, wey me still dey do, wey I never dey tired, 'cause nobody send me, na me dey do am by myself. If you fit do half of that one for the people, for the poor, for the ordinary people, my brother, God go help you pass the way wey you dey now so. But no be some of us wey be say we dey use our mind, our free will, dey come out, dey advocate for our people, dey talk for the less privileged, dey resolve issues for people. Na you wan carry as, you know, a mocking stock. My brother, God no dey sleep o. God no dey sleep. Because I don't see a reason why my matter will not leave your mouth. Emmanuel Aigbogun this, Emmanuel Aigbogun that. How can you be saying that I was recruited? Can you come out to substantiate such proof? Do you know what's the meaning of recruitment? That they recruit me. My brother, I no get who I dey follow dey drag o. For this social media wey I dey, if you even go look my page when I create, I look and say, ah, my brother, no dey follow these people dey drag anybody. Information no be by the number of followers wey you get. Na once your information gather weight and dey very, very, you know, informative, e no get as the information no go take go viral. I never one day call you for phone say, Albert, how far, come assist me, I dey find. No, for what? But I know how many people wey I dey assist. So my brother, I wan take God name beg you. Abeg, no dey mention my name. No dey mention my name. The worst part be say you mention my name, you dey talk say we are beggars. I don beg you before? Or call anybody wey you know say I beg am say make come give me food make I chop? My brother, I take God name beg you o. No dey mention my name. Inside all the things wey we dey do for Edo State, wey we dey help people, you never see that one talk come out. Na to dey mention my name. Wetin I do you? Na so you gang up with Eddie Murphy. After that one don insult our Oba finish, you gang up with am, dem begin to dey shout my name for social media. Emmanuel Aigbogun this, Emmanuel Aigbogun that. My brother, everybody get right to express himself. But if you see inside all the things wey we dey do, the best thing wey you go fit talk na say I dey insult governor. You never talk say I say make governor come put street light for Benin. You never talk say I say make governor go dey work road wey dey abandon. You never say make governor come out, come make sure say those bad things wey we dey talk about, the governors come ensure say dem do am as the thing be, as e suppose be. No, na Emmanuel Aigbogun dey insult governor. Emmanuel Aigbogun dey do this one. Emmanuel Aigbogun dey do that one. Emmanuel Aigbogun is jobless. Emmanuel Aigbogun is a hungry man. Emmanuel Aigbogun is a beggar. Na only those ones una dey talk. All the good good ones wey we dey do, wey una say na una get Edo people, na una be the highest people wey Edo people know. Na una popular pass. Na una dey do all the things pass. Una never see the ones wey we don do, make una talk about am. Na to dey come out, dey spotlight us in the bad shape for no reason. For no reason. Now you and Comrade Tony Kabaka get matter, you don put Emmanuel Aigbogun inside. You don put, you know say once you put am, na that time the gist go sweet. My brother, abeg, I take God name take warn you, leave me alone o. I take God name take warn you, leave me alone. The kind of name you have been giving to me since 2017 till date, please desist forthwith. If I choose to go on to call on my God, the God I serve, Jehovah Elohim, the God I serve, if I choose to call on him to fight my battle, my brother, you go run o. Abeg, no dey call my name. No be you dey feed me, no be you dey clothe me, no be you dey house, no be you dey pay my bills. Which one you come dey say I be hungry person? Which one you come dey say na so e be? My brother, the background wey my family dey for this Nigeria wey you dey so, 20 years time, you no go fit reach that climax. Go and check Google. Then before you begin to come, go and check, go and ask question. Na military o, abi na electricity o, abi na standard organization o, go and find out about my family before you begin to come. No be you, person wey be say your papa never fit be councillor, now you come dey talk to me. Abeg, if you get issue, go about your issue. If you get issue, go about your issue the way e be. Fulani herdsmen dey kill people for inside Orhionmwon, for inside all the bush. Dey kill our farmers, dey kill our women, dey rape our women. How many times wey you don come out? Una wey say una be spokesman to defend governor. Na una dey inform governor. Well, how many times una don come out take condemn those kind acts? Na if people talk, oh, they are paid people. If they talk, oh, na Tony Kabaka dey mobilize them. If they talk, oh, na this one. My brother, wetin I do you na? My matter no go left una, make una comot hand. I start C of O work. Na every day una dey send people dey come my wall, dey insult me. That one no make maybe say my fans, make dem no patronize me, my brother. I take God name take beg una, make una leave me alone o. Tomorrow na Osakuno coding. When you do your Osakuno coding, say all of us wey dey for Ikpoba, na so we dey reason. Say you no know how our mentality be. If no be yahoo, people like you go fit come out come dey talk where you don work. If no be fraud, people like una go fit come out come dey talk. Albert, Albert, make my matter comot for your mouth o, because the only rope wey I get to tie na say if I connect you to my God, e no go easy for you o. Every day, every day, all the thing wey we dey talk, I happy say many many diasporans come Benin this season. Dem for dey drive dey show us the street light. Dem for dey drive dey show us the mega roads wey governor don construct, wey make us dey talk. We talk come out now, una say na bad people we be. Now na Fulani herdsmen dey kill now. We dey talk come out, none of una dey talk o. None of una dey talk. To the extent be say now, na you by yourself now, you don remove Kola Edokpayi now, say no be Kabaka dey hire am again. Now na me, abi? Oh boy, make you take your time o. Because the only thing wey I get to do na to kneel down, call on my God to fight my fight. As you say this boy matter no go leave you, e no go allow you make you rest. You cannot talk about any other person without mentioning Emmanuel Aigbogun. Very many, very many times on your video, I dey see am. Stanley own, you go call my name. Kola own, you go call my name. Stainless own, you go call my name. Eraromigo own, you go call my name. Tony Kabaka own, you go call my. Wetin I do you? Abi I collect your wife? Please, if you cannot see the good things we are doing in our society and spotlight us for it, please off your camera and stay inside your house. Because the next time I will see you mention my name in a negative light, when I have not done anything wrong, I will make sure I come out in the open and call on my God, and you will see it manifest. Since you don't want to leave me alone, any small thing you are calling me, any small thing Emmanuel Aigbogun, any small thing Emmanuel Aigbogun. You started this thing for 2017 when you noticed that I was not supporting the governor. I have come out every day. You are asking Stanley to be accountable to people, Edo diaspora people. The governor that is managing our public money, how many times have you told him to come and give us accounts for what he has done? Person no fit remove sansan for him eye, na another person eye wan go dey remove sansan. My brother, I don take time fit tell you wetin I wan tell you. If you no wan comot hand for my matter, my matter go swallow your head o. Na God I dey serve. I no be cultist, I no believe in anything cultist. But me wey you see here so, if you no know, go find out. Na God dey carry me dey go. And if you say you wan pull hand, I go ensure say I tell my God to release the naked barbed wire, make e shock somebody. Make e shock somebody. So that whether the person waka o or e kick bucket o, na im own. Because the way and manner in which you are going, any small thing Emmanuel Aigbogun, any small thing Emmanuel Aigbogun, all the good one we dey see, you no dey see am talk. Na only the bad one. Na only the bad one. You know guy, you don take no never mention my name since 2007 dey come. Every time, every time. You no dey do 2 months make you no mention my name. Go and look at your wall. I'm always getting all the information. So my brother, dem say na who no wan respect himself, na him dey see disrespect. I don tell you this morning, and as I talk reach, na so I don talk am reach. If you say you no wan hear word, no be only me, I no dey get time to watch your video, na me dey draw my attention. Except say I look am say na broadcast wey be say concern politics, when we dey do politics. Now politics don go, we don move ahead. If you say because say we dey attend pastor court case wey e get against Obaseki for court, na im dey pain you for body. Say me and Kabaka dey fly business class, na im dey pain you for body. Say people dey see me, dem dey appreciate me, na im dey pain you for body. My brother, I go call on my God. Because as e be say you no wan allow us be, na strong thing, na strong thing na im go meet you these days. Now you don tag some of us to the lions and tigers. These days now, you don dey create hate for people mind against us. Make una no worry, one more video, then you see what my God can do. Na there I wan leave this matter. So for those of una wey dey live with me, I want to appreciate una. Na people na dey draw my leg dey come out. I dey my own. Abeg, this afternoon around 4 o'clock, now we want to talk to our Edo women. That broadcast go strong well well. That broadcast this afternoon, 4 o'clock. If you are a real Edo son, join that broadcast. Join that broadcast. And before I leave, e go dey very wrong say I no still advise this boy wey dem dey call Albert. Tony Kabaka wey you see so, no be your mate. Where God don keep that man so, na only say people dem begin to dey look am like bad people. Even me, from afar, I first dey look Tony as a bad person, particularly under Oshiomhole government when they attack us for Imagoro. But when I begin to dey near the guy, I come dey see say, ah, this guy get some very nice quality. Before I come meet a truckload of him fans for social media here, some of them come dey tell me how he take carry them go Europe. Some of them come dey tell me how Tony Kabaka take assist them when they dey for street, how he take bring them come and clean them up. So I want to advise you, instead of you to dey think of how you want to advance your life, you go dey talk with pride, dey say, man, Tony Kabaka no be your level. Which level wey you get? Which level wey you get? Say governor dey give you money, make you take dey buy gadget, dey insult people. Dey give you money, make you take dey boost your Facebook page to dey insult people. Na that one na im be the height wey you don attain. Na im you take believe say you and Tony Kabaka now na the same level. For street credibility, stand for road, make Tony stand for road. You no get how you wan take reach am. The guy na only say him shortcomings wey he see himself for life with, na him just be the issue. E no get how you wan take compare yourself with Tony Kabaka. And for the fact say me and am, I look am as somebody wey I respect so much, I no dey hide am. I love the guy, I respect him, I see him as a senior brother, I see him as somebody that I can rely on very many issues, because he's very transparent, very straightforward, and criminal elements like some of you wey dey give una money, make una share for people wey follow una work, una dey hijack the money. No go dey compare yourself with that kind guy. Tony Kabaka wey don help for this Benin, there too many. This morning, na who Tony Kabaka help, na him wake me up this morning, say he wan talk to am this morning. So call, na the person na even still draw my attention to this video wey you do 9 hours abi 10 hours ago. My brother, na warn I dey warn you o. Make you take your time before I go let my God, before I go let my God face you o. Before I go let my God face you. Before I go let my God face you, because the way you take dey talk about my matter, all the good thing wey we dey do for Benin, you no dey see am talk. Na only the bad ones na you go come out dey talk. Say, Emmanuel Agbogun this. I happy say you never hear one day say dem say na so Emmanuel Agbogun thief my money, or dem say na so this one do that one. Na so na only una wey dey support Obaseki, na una dey always dey thief money for wey dem dey give una, make una give people. Na una dey always dey thief money wey people donate for una. Na una dey always dey get problem. When una don get problem finish, una wan cover una governor eye from the matter, una go dey mention our names. My brother, I don tell you, I get very big God wey dey follow me. I get very, very big God. I even still wan tell you say, if I decide tomorrow to say I wan dey governor camp, that one no fit work. You no get how e wan take work. Because the man, the policies I no understand. If I decide say I wan dey governor camp tomorrow, oh my God. People like una go dey drag space. Na Stanley wey come, na you dey lament up and down so. Osakpamere Okoli wey come, na you dey lament for almost 2 months now, you dey fight everywhere. Gbogbo stainless, this one, that one. Una dey drag people. They want this one, dey deceive people, dey deceive gullible people. Una dey deceive them. That one na una business. So my brother, 4 p.m., una join me this evening. Well, we wan talk to our Edo woman, our Edo women, sorry. And una no forget, those of una wey never do una C of O for una land, wey need am at a genuine price, no be all those exorbitant prices dem dey extort una. Make una contact us, we are here. Once again, I wan go now. Albert, I get God o. Albert, I get God. Thank you. Abeg, help us share this video and let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey current with all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.